Hello ripengrang, chang·sate rimchaksotaenga angni gitalgipa video-na. Anga da·alde kakchi achar tarina am·enga. Saoba angni channel-ona re·baa gital ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-koba click ka·e donangbo. Jedakode video gital gital upload ka·o na·simang notification man·sona gita. Da·ode anga kakchi achar tarina gita kakchiko ronggimik su·galeming sko pangniko aro ke·chotniko rate ra·enga. Da·ode iako ga·brongko ma·eke on·tisa rate galgen, ratgen, bigil gnang anga tariaigen. Ian dake jangchini ga·brongko galja ong·ora raka. Uni gimin jangchini ga·brongko anga galenga. Da·ode iako ratkueming, ratsrieming, salo ramo ratningna gita chonchone ba nama tiktak rate ra·anggen. Nokona cha·na kakchi ra·barara bang·duk ka·a. Uni gimin anga kakchiko bang·duk ka·ani gimin cha·oara bon·jawaha sichetaigen. Uni gimin sichete soe gimatnara ka·pake nika, maina breasa ong·ani gimin. Da·ode iako anga gimikkon ian dake rate ra·emingna salo ramgen. Da·ode ia ronggnikon ian dake rate ra·gen. Da·ode iako ratatskagnok. Ian dake chonchone rata ong·ora salo agre ramna nangja. Da·ode ia gimikan ratmanaha, tariman·aha, nama tiktak. Da·ode anga iako ruano ramatgnok. Agre pil·e ramna gita nangja. Ia kakchini be·en alamala ran·sipahaode ong·aia. Agre pil·e ran·krak pil·e ramode haida bigil raknaba donga. Uni gimin agre ran·krakgija nama tiktak sal rakode salsa ramon namaia. Uni gimin angade salsa ramrongaia, indiba salrang basakoba namja ong·ode salsa ramo namja. Da·ode, iade angade salsa ramaia, ianon salgimik rama gita dakemingna ran·krakanga gita dakaiaha, indiba namkuaenga, bigil su·utkuja. Uni gimin anga da·o iako tariataignok. Da·ode iade ratmanaha, da·ode ia ran·giminko anga namgiminko ia bowl-o ra·emingna dingtang dingtang on·ani masalarangko, karirangko, haldirangko on·anggenok. Iako maming daknaba nangja, altua bia aratnaba nangja, aratgiparangba iakode maming daknaba nangja, arato mangba altua mo. Da·ode anga iano angni achar masala tarigipa masalako on·atenga. Angade masalakoba an·tang tariaia. Saoba na·simang noko achar masala tarina sikenchim ong·ode anga video tariman·aha. Na·simang re·ange nina gita man·gen. Anga I button-o na·simangna on·atenga. Da·ode anga haldiko bang·gija on·ataigen. Maina masalaoba haldi on·manaha. Uni gimin haldiko anga bang·gija on·ataigen. Uni ja·mano kakchiba ronggnisan, uni gimin gimikkon on·tiprak on·ataigen. Karikode nangkale on·na gita nanga, maina iade mesengsa. Da·ode anga jal·ikko ian dake minako, mina rarako gittang dongpilgija, grandko alamala indakpilede grand ong·kuja, indiba ran·sipaha uko. Alamala ro·ongonata, maina ro·ongonatoara tobata, uni gimin anga ro·ongonata. Alamalasan, da·ode anga iano jal·ik powder-koba on·ja. Chilli powder-koba. Kali ia jal·ik baksa anga tariaigen. Ia jal·ik baksa on·ora colour-koba silbate nika aro cha·oba tonikbate nika angade chilli powder-na bate. Deba na·simang on·dapna sikenchim ong·ode on·dapna man·aigen. On·dapna man·aia. Deba angara indakpile chilli powder on·ora agrepile jal·ik satengtenga. Deba iako on·ora nama tiktak on·e cha·na gita man·a. Da·ode ong·aiaha angni on·na nanganirangde. Da·ode anga iano toko anga iako ramna nanggen, uni gimin iako cha·gitikna man·jawa. Antisa ba antignirangde ramna bottle-o chipeming ramna gita nanggen. Uni gimin anga toko ding·atgija ba minatgija bottle-niko direct ruataia ba on·ataia. Da·ode iano anga vinegar-koba on·atenga. Vinegar bang·kale on·atna gita nanggen. Maina iade ritja, maming dakjamo. Tokoba bang·kale on·na gita nanga iano. Maina to chipja ong·ode haida nom·janaba donga, ba sonaba donga, jal·ikrang. Uni gimin iako name mix ka·emingna ba brinemingna indake tarina gita man·aia. Da·alni video-de ianon bon·aha. Nisogipa sakantikon mitela. Saoba na·simangba da·ode tarie nina sikenchim ong·ode tarie nie cha·eboha.